Tus ko twb txum npim niag qaum xwb las. Ui, đánh luôn. Đánh luôn nha các bạn. Tsuj hluas, tsuj hluas. Tus kub ncig ko. Sab dlawm, tuaj tom nyuj, nyuj pob tis xwb, has nyuj tsis txuj hluas tsis tau. Tus hov yog tus kub mus tsis los huv xwb hos. Txav khaws, txav khaws txuj hluas tsis pom, txav khaws. Tuaj tom pob tis has txuj hluas. Ub, ntxa txas li siab them. Ntxa ib pliag txuj sib tes nqug tuav hluas ko li. No ne. Ub, tus mas ua tiag. Này cái món bay luôn. Tus yau, tus yau, tus yau hais tias lub Ib pliag tham thiab, tus peb swb mas yog yog tab hau no mas. Ua, tuav hluas ib pliag, tsis yeej tsis sib tes nqug ho. Ob tug hluas qhov ntxiag mas. Txawj tawg dab na. Meb cov tau swb ne, ib pliag rau sab ces nqus xwb. 5 phút. Tus tom pob tw hluas txi txiv. Yog nyob ntawm hauv ko li, muab tshaw luaj peb. Ob tug tawm tsis hais ntawd tham los leej twg ib ntxiv tus ntxov tawm heev tias. Ib pliag thaum kws txi nyuaj ntau cuav txi twb tab hau hov thaum ncaws, thaum kws ib txam ntau tas thaum ncaws kawg. Ib txam kws ntau tas kws yog tab hau ncaws kawg. Tau lam xum los. Liab ha, ib txwm tus liab ko. Hov twb liab plaub no, đây. Lại một con kia. Tầm 15 phút, 10 phút à? 8 phút. Tầm 10 phút. Tầm 10 phút, 15 phút đi thế mà. 10 phút rồi, 10 phút mà rồi. Koj yuav tsum koj tsuj tsuj koj yuav tsum koj lem tev, tsuj tsuj koj lem tev ho. Tus mẹ con kia đầu gáo lắm, lồng đỏ chót kìa. Ua nyuj a. Ua nyuj a. Tus ntau los leej twg ces no. Kub ntev tiag mus. Kub ntev. Ua koj ntag li. Pom xyoob tiag, hais li zoo zoo ntxwv ob leeg mus tsis los. Tau teb os, yog koj lem teb ho. Nyob nws ko, nws nyob nws. Ua koj tsis mob, ua koj tsis tus sev thaum kuv liaj hais li kom tag no mas tsuas ua koj tsis tus li ces. Cas nyob tus pom xyoob xwb ne. Nkauj tuaj tom no, txiv pab, tuaj tom nyuj quav no, nqus hais li tsis lem qhov ntsis. Tuaj tom, tseem khawm koj tsis nqus lawm, nqus tuaj tom kws, nqus tom qab ceg xwb nqus nyuj tab poj os tod. Mej ua hluas tso nqus lawv nyuj cev xwb hos. Nqus loj, txhob nqus ib phaj, txhob nqus ib phaj tuaj tom kws nyuj lub. Nqus thaum koj nqus, nqus lawv cev, cev tom qab ceg xwb. Koj nqus, peb nqus, nqus, nqus. Tsis pab li, ib pliag nyob yog kub xob khuj. Loj, ib pliag nqus loj. Los tab sis twb tus kub khuab hov xwb. Koj yuav nqus thaum koj tus, yuav nqus thaum kub xob khuab. Peb no peb nqus tsis los. Tus tau paub koj thiab os. Nqus ib ob peb nqus. Khuab tsis pab, tsis pab. Nqus thaum twg nqus mas nqus lawv nyuj cev txhob nqus xwb tes koj tus tab hau tes tus pem kub khuab tes. Ib pliag lawv cev tuaj nqus tuaj hau tod. Koj nqus thaum koj, nqus. Ob khub tseem khaws kiag ne. Ib tug nqus tuaj nqus tuaj tuaj. Laj tes. Hlob nplaig os, hlob nplaig. Tau los, khaws ntxeev koj nqus xwb los, khaws ntxeev koj nqus xwb los. Ob tug nplaig xav tias os. Koj kub xob khawm tuaj, tuaj, los, los. Tab thiab lub pluav. Đây. Tus tom koj ncaws thaim ho tus tom koj yog thaum kws cua yog xoob mas tom npib muab thooj tom txeej cov pob muag no ua li tab leej tug ncaws los. Tus tom koj ncaws tab leej tug mas ncaws los tas kawg lawm tus niam. Koj xav los tij, koj ua kwv nkaus koj xav los tij os. Ua cas ntxwv los tij os, ua cas xwb los. Đây. Tus no tuaj los. Niam ceev tes ncaws tsis loj tas. Txhob niam mas lam yog no thaum kws cua nib muab thooj li tes. Ib yam tias lib txwv los ib leeg tias tus heev kawg lib txwv los tus no ya. Tus li txog txog ob tug twb xab tus tus txog txog.